Phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ne yom. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus muam Nkauj Huas na, nws tau kom kuv pab qhia rau nws no. Ces hnub no kuv qhia rau koj thiab yom, thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nej nyiam kawm AI na yom. Ua ntej peb yuav los mus ua tau ib zaj video AI, ces koj yuav tsum paub txog plaub yam kev siv no ne yom. Kev siv thib ib no mas yog kev tsim duab thiab kho duab. Xws li cov AI ChatGPT, Gemini, Google AI Studio lossis Hmoob AI no, koj yuav tsum mus kho duab, txiav duab lossis koj tsim duab. Tag li ntawd thaum koj ua ntawd koj xav koj lub tswv yim seb koj ua koj daim yeeb yaj kiab no, koj ua lossis daim video no koj ua mus li cas tias koj tsum sau prompt yom, thiab koj tsum paub txog cov siv txog kev siv txog cov AI no mas koj thiaj ua tau ne yom. Kev siv thib ob no ces koj yuav tsum paub txog ntawm cov AI no yuav hloov koj daim duab no coj mus ua ib daim yeeb yaj kiab, es koj xav kom nws pom zoo li cas, mus li cas, tig li cas, tsom sab pem sab nrad siab qis li cas thiaj li zoo nkauj rau koj los yog koj yuav tsum paub txog cov AI no yom. Mas cov AI no mas thiaj ua tau, qhov tseem ceeb thaj feem nyob ntawm koj cov prompt, kev siv thib ib kuv qhuav qhia tag los ntawd ne yom, ces koj yuav tsum paub txog cov no koj thiaj sau tau cov prompt no, koj thiaj kom cov AI no coj los kho koj daim yeeb yaj kiab no thiaj ua tau zoo rau koj ne yom. Thaum koj ua tau li no lawm, es koj yuav mus nrhiav nkauj lossis tsim ib txoj nkauj coj los tso rau. Yog li koj muab lwm cov los yeej zoo na, tiam sis lwm tus cov ces tej zaum lawv muaj bản quyền ces koj yuav vi phạm thiab. Ces koj yuav tau tsim lossis koj xav kom AI hu nkauj rau koj lossis koj sau tau ib zaj nkauj koj tsis mus kaw no yom, lossis koj tsis muaj yeej mus kaw lossis koj tsis khoom mus kaw ces koj kiag kom AI hu rau koj xwb no ces koj tsum paub txog cov AI no thiab. Xws li AI Suno AI lossis Kip AI no, es kom lawv hu rau koj li yom. Thaum koj paub tag cov AI no los lawm koj tsum paub txog lub app lossis lub AI coj los txiav txuas no thiab. Txiav txuas no mas yog qhov tseem ceeb ne yom. Lawv kuj ua AI lawv kuj ua tau tag nrho rau koj tab sis yog koj tsis paub txiav txuas ces kuj tsis tau na. Cov AI no nws yeej txiav txuas tau rau koj tag nrho tab sis koj yuav txawj siv thiab ne yom. Koj yuav tsum paub txog li no peb thiaj ua tau ib zaj video uas zoo li zaj uas nej tab tom pom nyob rau saum no. Yog li ntawd cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus txhob ua siab deb, nej los caum kuv thiab los koom kuv ne yom, thiab ua đăng ký kênh pub rau kuv ne. Kuv hnub txiaj kuv yuav los qhia peb ne yom, ces hnub no kuv yuav muab sij hawm no coj los qhia tus muam Nkauj Huas no na, ces nej los mus caum kuv na, saib seb kuv qhia seb nej kawm puas tau ne yom. Ua ntej no ces peb yuav mus kho duab ne yom, siv lub app uas Gemini ne yom. Peb kho ces peb nyiam li cas ces peb sau tus prompt kom zoo li ntawd ne yom. Thaum tau li no lawm ces peb muab coj los mus teeb tseg xwb na. Teeb tseg ces peb yuav coj los mus ua video xwb ne yom. Ua video lub no ces yuav los mus siv lub app uas CapCut ne. Ces peb los mus xaiv cov duab uas peb qhov kho ntawd ne yom. Duab peb qhov kho seb peb teeb tseg rau qhov twg no peb yuav mus kho ne yom. Yog peb yuav siv nws coj los ua ne yom. Ces zaj video no yog koj nyiam li cas ces koj tsum sau prompt zoo li ntawd ne yom. Thiab koj yuav saib koj daim duab seb koj daim duab yog hom duab zoo li cas no ces koj yuav mus sau tus prompt kom zoo li ntawd kom thiaj tau zaj video coj los mus phim rau daim duab ne yom. Daim duab no ces yog hnav ris tsho dub Nyab Laj, yog kuv muab tso sawv rau hauv lub foom zam ne yom, điều khiển âm thanh na. Ces kuv sau cov prompt zoo li ntawd ne yom. Li no ces thaum muab tso tau li no lawm ces los saib tej no yog tau lawm peb nias kiag lub mus tej no xwb na. Ces peb ua siab ntev tos lawm xwb. Tej no ces nws kuj qeeb qeeb kawg li na. Peb tos seb nws ho ua tau zoo li cas ne yom. Ces tau kiag lawm na yom. Li no xwb. Tso saib seb puas zoo nkauj ne yom. Nws ua tau zoo nkauj heev li na. Li no xwb ces yeej tau lawm ne yom. Ces peb muab coj los mus teeb cia xwb. Ib ntsis peb mam coj los mus txiav txuas ne yom. Ces peb coj los mus ua zaj tshiab ne yom. Peb kuj siv daim qub xwb na, daim duab qub tab peb siv tus form tshiab ne yom. Form ces kuv sau tau tsawg ces kuv cia li muab kiag los xwb na yom. Muab cov form no los tso qhov qub no thiab xwb na yom. Txhob tso li no ces peb kuj cia li nias lub mus tej no xwb na. Ces peb ua siab ntev tos ne yom. Tag qhov no kiv ntau 100 thiaj tau ne yom. Ua siab ntev tos na. Ces li no xwb tau lawm ne yom, ces peb muab teeb tseg peb mam li txiav txuas ne yom.